Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Канма ҫеҫ мар, ӗҫлеме те пултарччӑр. Кӑҫал каникул вӑхӑтӗнче Шупашкарта ҫеҫ 4000 ытла ача вӑхӑтлӑха ӗҫе вырнаҫӗ. Ӗмӗрсем иртсен те улшӑнман почтальонсем паян та кашни киле ҫитеҫҫӗ. Выля хут купӑс чӑвашла. Раҫҫей каналӗ ӳкеркен кӑларӑма чӑвашсем хутшӑнчӗҫ. Ҫуллахи каникул малалла тӑсӑлать. Республикӑра 400 ытла лагерь ачасен канӑвне йӗркелет. 22-шӗ хула тулашӗнчисем, ыттисем пӗлӳ ҫурчӗсен ҫумӗнче. Кӑҫал пӗрремӗш сменӑра 39 пин арҫын ачапа хӗрача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Лагерьсенче хальлӗхе инкеклӗ лару-тӑру сиксе тухман. Кану вӑхӑтӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене паян республика Пуҫлӑхӗ, министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫуллахи лагерьсене ӑста кадрсемпе тивӗҫтересси ачасен сывлӑхӗпе, хӑрушсӑрлӑхӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Ҫакна шута илсе республикӑри вӗрентӳ министерстви вожатӑйсене вӗрентсе хатӗрлессипе тимлет. Министерство йӗркеленӗ хӑйне евӗр шкулта 400 ытла вожатӑй вӗренсе сертификат алла илнӗ. Апат-ҫимӗҫ тӗлӗшпе пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Кану лагерӗсенче инфекци ертекен чирсем асӑрхаман. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртман. Чӑваш Енре ӗҫлеме ирӗк илмен лагерьсем пурри паллӑ. Вӗсем ачасен канӑвӗпе сывлӑхне ҫирӗплетмелли организацисен реестрне кӗмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушма тӗрӗслев ирттермеллине каларӗ. Ку хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессин шайне ӳстерет терӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ тата учетра тӑракан ҫемьесенчи ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Сӑнаса ӗлкӗреймен кашни вак-тӗвек пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ларура строительство тавра та калаҫрӗҫ. Кӑҫал нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнчи тата унта пырса кӗмелли ҫулсене юсама хыснаран 83 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енри ҫул-йӗр фончӗ 107 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе нумай хваттерлӗ 200 ҫурт картишӗнчи тата унта пырса кӗрекен ҫул-йӗре юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Пурне те пӑшӑрхантаракан ыйту ҫумӑрлӑ ҫанталӑк. Ӑмӑр чух вӑйлӑ ҫил тивлечӗпе пулнӑ пӑтӑрмахсене ҫийӗнчех тӗп тунӑ пулин те, йывӑр лару-тӑрӑва тишкерсе малалли ӗҫсене палӑртма васкарӗҫ район ертӳҫисем. Вӗсене видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗр ытла нӳрелнипе инкек пулассинчен халӗ те асӑрханмалла. Тӗрлӗрен ҫурт-йӗре шыв илесрен, ҫӗрӗшнӗ йывӑҫсем ӳксе ҫынсене шар курасран хӑтармалла, хушу турӗ Михаил Игнатьев. Ял хуҫалӑхри лару-тӑру та калаҫтарать. Чӑваш Енри мӗнпур выльӑха апатпа тивӗҫтерме 943 пин тонна утӑ-улӑм хатӗрлемелле. Сӗтеклине тата 617. Тӗш тырӑ йышшине 596 пин тонна. Сенажа кирек мӗнле ҫанталӑкра та хатӗрлеме пулать пулсан, утӑ пуҫтарса кӗртме йывӑртарах кӑҫал. Хальлӗхе 23 пин тонна типӗтнӗ, ку палӑртнин пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Ҫак ӗҫе самантлӑха алран вӗҫертме юраманнине хуҫалӑхсен кӑна мар, вӗсене электричествӑпа тивӗҫтерекенсен те, вырӑнти ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен ӑнкармалла, алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен ҫемьесене куҫарассине те тӑсса ямалла мар. Кӑҫал пӗтӗмпе 630 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗре хута яма тӗв тунӑ. 14 объект вӑхӑтран юлса пырать. Хуласемпе районсенче ҫивӗч тӑракан тепӗр ыйту ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен парӑмӗ. Пӗр миллиард ҫурӑпа танлашакан кивҫен Атӑл леш енче пурӑнакансене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ӗҫе ура лартма пултарать. Ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӗҫленнӗренпе ҫак парӑм 12% чакнӑ пулин те ун калӑпӑшӗ пӗлтӗрхинчен 30% пысӑкрах. Управляющи компанисем халӑхран пуҫтарнӑ укҫа-тенке ресурссемпе тивӗҫтерекенсем патне ҫитерменнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ ҫакна. Кивҫене кӗрсе кайнӑ хула тата район пуҫлӑхӗсен Чӑваш Ен ертӳҫи умӗнче куншӑн сӑмах тытма тиврӗ. Спасибо за внимание. Пӗрремӗш ҫур ҫулта пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан хула хыснине 19% ытларах тупӑш кӗнӗ. 4 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашнӑ вӑл. Налук кивҫенӗ чакнӑ пулсан та ҫав-ҫавах пысӑк-ха. Алексей Ладыков администраци ӗҫченӗсемпе ирттерекен ларура кивҫенекенӗсемпе уйрӑммӑн ӗҫлеме хушрӗ. Канашлура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Шкул картишӗсене тирпей-илем кӗртме, хулари чечек лартнӑ лапамсене тасатма, хаҫат тавраш валеҫме, шкул ачисене ҫак тата ытти ҫӑмӑл ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Кун пирки паян Шупашкар администрацийӗнче иртекен ларура пӗлтерчӗҫ. Кунне 3-4 сехет ӗҫлекенсене 150 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама шкулсем ҫумӗнче «Симӗс патруль» ӗҫ бригадисем йӗркеленӗ. Организацисемпе икҫӗре яхӑн килӗшӳ алӑ пуснӑ. 2016 ҫулта 4000 ытла ачана ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал та ҫак шайрах пулмалла, терӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ертӳҫи Александр Зайцев. Хулари ҫул ҫӳреве лайӑхлатас тӗллевпе кӑҫал мӗн тунине гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗн ертӳҫи Алексей Серебряков каласа пачӗ. Ҫул хӗрринчи 200 ытла паллӑна улӑштарнӑ, каҫӑсене илсе хунӑ е вырӑнтан куҫарнӑ, асфальт ҫинчисене ҫӗнетнӗ. Ӗҫсене хальччен вӗҫлемелле пулнӑ, анчах пӗрмай ҫумӑр ҫуни чӑрмантарнӑ. Ҫанталӑка пула ҫак кунсенче те чылай йывӑр лару-тӑру сиксе тухнӑ. Ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ, йывӑҫсем ӳкнӗ ҫул ҫинче шыв пухӑнса автомашинӑсене ҫӳреме йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Оперативлӑ службӑсем ҫак йывӑрлӑхсене кӗске хушӑра сирме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. 18-мӗш ӗмӗрте вӑл хыпар ҫитерекен пулнӑ. Вӑрҫӑ-харҫӑ пынӑ вӑхӑтра вара ӑна кашни килте куҫ пек кӗтнӗ. Паян почтальон ӗҫӗ самай ансатрах пулин те ялта халӗ те ун пӗлтерӗшӗ пысӑк-ха. Утӑ уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче хаҫат-журнал валеҫекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Пирӗн корреспондент Анастасия Алангина вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне куҫа-куҫӑн тӗл пулса саламларӗ. Хӗвел пӑхать-и, ҫумӑр ҫӑвать-и, тӑман вӗҫтерет-и – вӗсен яланах ӗҫе тухмалла. Хул урлӑ сумка ҫакса ҫуран е велосипедпа ялтан яла, килтен киле ҫитмелле. Виҫӗ ӗмӗр хушшинче пысӑк улшӑнусем пулман. Компьютер хӑвӑртрах ӗҫлеме май парать, анчах кашни ҫын ыйтнине ҫаплах уйрӑм тивӗҫтермелле. Эпир пиллӗк яла пӑхса тӑратпӑр. Эпир ӗҫлетпӗр тӑваттӑн. И пенси те паратпӑр, таварсем те сутатпӑр, хаҫатсем те сутатпӑр. И тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫынсем хаваспах кунта пирӗн пата килеҫҫӗ. Уйӑхсерен ҫак почтӑра ҫеҫ пин хаҫат-журнал ҫырӑнтараҫҫӗ, 200 ытла ҫыру яраҫҫӗ, 500 йышӑнаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте никам та алӑпа ҫыру ҫырса лармасть теҫҫӗ. Анчах йӑнӑшаҫҫӗ. Алӑпа шӑрҫаланӑ сӑмахсенчен нимӗн те хакли ҫук. Ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Ҫыру яма юрать-и? Юрать. Тархасшӑн. Наталья Степанова Сӑнав поселокӗнчи почтӑра вунӑ ҫул вӑй хурать. Кашни кун кутамкка йӑтса виҫӗ яла ҫитет вӑл. Пӗрне пенси памалла, теприн патне хаҫат ҫитермелле. Почтальон ӗҫӗ питӗ интереслӗ. Пирӗн кашни ҫынпа калаҫма пӗлмелле, ӑнланма тӑрӑшмалла. Мана кунта пурте пӗлеҫҫӗ, курсан сывлӑх сунаҫҫӗ. Эпир те кашни ҫынна палатпӑр. Почтальон ӗҫӗ питӗ усӑллӑ тесе шутлатпӑр. Почтальона эпир аякран курсанах кӗтетпӗр. Кантӑкран пӑхатпӑр, почтальон килет, уже хирӗҫ тухатпӑр ӑна. Питӗ эпир ӑна кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен вулас килет, пушӑ вӑхӑтра вӑрмах хаҫат вулап. Советский вестник, пенсионер, питӗ интересно вулама. Вот, будь здоров, 60 не возраст вулатпӑр. Почтальон ӗлӗкрен сумлӑ ӗҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксен те ку ӗҫрен хӑраса тӑмалла мар теҫҫӗ почта ӗҫченӗсем. Пӗр вырӑнта ларса тунсӑхлама вӑхӑт ҫук кунта. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Туянмалӑх тем те пур. Ҫӗрпӳ хули ӗлӗкрен купсасемпе сутӑҫсене Тихвин ярмӑрккине пухнӑ. Хальхинче Тихвин мӑнастирӗ ҫумӗнчи лапама Раҫҫейри 20 хуларан 400 ытла хӑна килсе ҫитрӗ. Тихвин ярмӑркки чӑн-чӑн ҫемье уявӗ. Кунта кашниех хӑйне валли кирлӗ тавар туянма та, самай курман тӑванӗсемпе хурӑнташӗсемпе хутшӑнма та, чуччу ҫинче ярӑнма та пултарать. Пылчӑклӑ ҫанталӑк та хӑнасен кӑмӑлне хуҫмасть. Киле пӗр лайӑх кӑмӑлпа, тус-юлташсемпе тӗл пулма, пӗрле вӗреннисемпе, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр ҫак ярмӑрккӑра. Халӑх пасарӗнче мӗн кӑна сутмаҫҫӗ: кайӑк-кӗшӗк, апат-ҫимӗҫ, тумтир, чашӑк-тирӗк, тетте тавраш. Разделочный доскасем тӑвап и тепӗр кажется, ҫынсем Арман вот Канзаши занимается, вот Анатолий Алексеевич шихучсем тулать, вот килте хӑех глинаран сырлать и лакпа покрывать тулать, и также закалку тувать. Получается керамика пек пул. Паянхи Тихвин ярмӑркки культурӑпа спорт лапамӗ. Пӗрремӗш хут ярмӑрккара наци ялне вырнаҫтарнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакан 17 халӑх туй йӑла-йӗркине кӑтартать. Чӑвашӗ, тутарӗ, эрменӗ пӗр тӑван пек пулса юрлать те, ташлать те. Манӑн питӗ качча каяс килет. Халех мар ӗнтӗ, пӗрех качча кайма ҫакӑн пек ӗмӗтленетӗп. Пӗтӗм туй йӑли-йӗрки ҫак ҫакӑн пек юрлани, ташлани, хӗре каччӑ килсе илни, чӑваш чӑвашӑн тумӗсем те питӗ килӗшеҫҫӗ. Питӗ нумай ҫамрӑксем, вӑл ҫавӑ питӗ савӑнтарать, мӗншӗн тесен культурӑна ҫамрӑк ачасем пуҫтарӑнса ҫӳресессӗн питӗ хавас тесе калас килет ман. Ҫав йӑласене паян ӗнтӗ республика шайне ҫитерни вӑл питӗ вырӑнлӑ тесе калас килет ман. Ярмӑркка кӗрлет те иртсе каять. Анчах ӑшӑ аса илӳсем яланлӑхах асра юлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Уяв тата Эревет фольклор ушкӑнӗсен Фортуна гармонисчӗсен пултарулӑхне пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ курса савӑнма пултарӗ. Пӗрремӗш канал пуҫарулӑхӗпе «Играй гармонь» кӑларӑма йӗркелекенсем тата чӑваш юрри-кӗввин ӑстисем Шупашкар кӳлемӗшӗнче тӗл пулчӗҫ. Чӑваш кӗвви ҫанталӑка та пӑхӑнтарать тейӗн. Канӑҫсӑр хумханакан мӑнаҫлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ сӑпайлӑ халӑх юрри-ташшине ҫырса илме пехиллет. Капланса килекен пӗлӗтсем те макӑрас тенӗ ҫӗртенех тӑхтаса тӑраҫҫӗ. 32 ҫул ламран лама куҫса пыракан «Выля хут купӑс» кӑларӑмра чӑвашсем пӗрремӗш хут ӳкерӗнеҫҫӗ. 70 ытла тӑрӑхра пулса тӗрлӗ халӑх ӑсталӑхне курнӑ хыҫҫӑн Заволокинсен ҫемйи Чӑваш Енре чарӑннӑ. Ҫӗрпӳри Акатуйра асӑрханисене, тӗрӗслев витӗр тухнисене Шупашкар кӳлемӗшӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе пайланма ыйтнӑ. Ҫак уява ҫитсе курма май килнишӗн эпир пурте питӗ хавас. Чӑнах та, вӗсем пирӗн патра Шупашкарта, Чӑвашра та пӗрремӗш хут кӑна тесе каларӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир телейлисен шутӗнче, ҫавӑнпа та телейлисен шутӗнче тесе шутлатпӑр эпир хамӑра. Телейлӗ, телейлӗ. Ҫапла. Ӗмӗрсем пӗр-пӗрне улӑштараҫҫӗ, ӑрӑва ӑру ылмаштарать. Анчах ҫакна асӑрхама та, ватӑлма та пӗлмен несӗлсен юрри ют халӑх ҫыннине те хумхантарма пултарать. Куҫармасӑрах паллӑ, халӑх кун-ҫулӗ, терчӗпе савнӑҫӗ, юрлӑхӗпе пурлӑхӗ унра шӑнкӑртатса юхать. Наш отец мечтал сюда приехать. Ҫак кӑларӑма пуҫарса янӑ атте те ман Шупашкара килсе курма ӗмӗтленнӗччӗ. Ҫак халӑхӑн илемлӗ ҫи-пуҫӗ, хӳхӗм кӗвви-ҫемми питӗ илӗртнӗ ӑна. Чӑваш такмакне калакансене, ташшине ҫаптаракансене ӳкерме вара мана ывӑла шӑпа тухрӗ. Туслӑ-варлӑ пурӑнма хистекен туйӑмпа сӑрхӑнакан халӑх юррисене шӑрантарма пӗлмелле. Аслисенчен кая мар ӑста та пултаруллӑ чӑваш ачисен икӗ ушкӑнӗ пулас кӑларӑма пуянлатма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Чӑваш Ене пурҫӑн ҫул ралли ҫитрӗ. Экипажсем ҫул ҫӳревӗн пӗрремӗш тапхӑрне тухрӗҫ. Вӑл Мускавран Шупашкара ҫити тӑсӑлчӗ. Пурӗ чупӑва хутшӑнакансен 10 000 километра яхӑн парӑнтарма тивӗ. Трассӑн Чӑваш Енри тапхӑрӗ пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Етӗрне тӑрӑхӗнчи тапхӑр чи кӗски, 61 ҫухрӑмпа ҫеҫ танлашать вӑл. Апла пулин те спортсменсен ӑна тухма мӗн пур ӑсталӑхне кӑтартма тиврӗ. Ҫумӑр ҫуса тӑни те хушма чӑрмав кӳчӗ. Куракансене вара ку пӗрте ҫӗклентермерӗ. Пирӗншӗн чӑнах та ҫак ӑмӑрту вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кун чухлӗ ҫӗршывран пирӗн ӑмӑртусенче халиччен пулман. 35 ҫӗршыв спортсменӗсем килсе ҫитрӗҫ. Ӑмӑрту ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Ҫавӑнпа та малашне те ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттерме халӑх валли кирлӗ тесе шутлатпӑр. Спортсменсем ӑмӑрту хыҫҫӑн республикӑра пурӑнакансемпе Хӗрлӗ лапамра та пулчӗҫ. Вӗсен умӗпе ҫул ҫук ҫӗрте ҫӳрекен тата йывӑр тиевлӗ 60 машина иртрӗ. Пурӗ пӗрле пурҫӑн ҫул ралли-марафона кӑҫал 90 экипаж хутшӑнать. Пин ытла ҫын хамӑр ҫӗршыв чысне хӳтӗлекен КАМАЗ-мастер командине тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗ. Вӗсем пурҫӑн ҫул раллинче икӗ хут ҫӗнтернӗ. Чупӑвӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Йӗпхӳ хулине ҫитиччен пулӗ. Ҫул ҫӳрев утӑ уйӑхӗн 26-мӗшчен Китайри Сиань хулинче вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.